Ib hnub ces pab no yog tsiaj xwb, tsiaj no mas tsis yog neeg na, tsis yog peb os, yog kuv hais txog tsiaj xwb. Pab tsiaj no muaj ib hnub ces muaj ib tug tsiaj txawm los hais rau lawv li no hais tias lawv mas lawv nyob rau lub koog hav zoov no mas muaj dej haus, muaj zaub noj, hav zoov ntau, muaj txiv hmab txiv ntoo ntau rau lawv noj. Ces muaj ib hnub ces muaj ib tug txawm hais rau lawv hais tias nyob rau lub koog hav zoov puag tid mas zoo heev, muaj dej muaj noj muaj haus puv npo, mas nej nrog kuv peb mus rau koog hav zoov sab tid. Ces lawv tsis paub ces lawv raws tus ntawd mus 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 txog puag tim koog hav zoov tim no hais tsis muaj. Tuaj tim no saib mas ntsuab xiab tab sis mus txog tsis muaj. Ces lawv yuav rov qab los rov tsis tau lawm ces lawv mus poob txoj kev txom nyem rau tid lawv tsis tau noj tau haus. No, zaum no peb tsis yog hais pab tsiaj lawm na, hais peb ntag. Muaj ntau zaus peb ua neej peb poob rau lub hwv tsam no, poob rau txoj kev dag ntxias hauv yus lub cuab lub yig, yus yeej muaj noj muaj haus, yus tus poj niam yeej zoo txaus, yus tus txiv yeej zoo txaus, ob leeg yeej zoo txaus, yeej muaj noj muaj haus, tab sis yus tsis ceev faj ces muaj lwm tus yuav tuaj dag koj hais tias yog koj nrog kuv mus rau qhov no qhov no ces koj lub neej yuav zoo li no li no, ces koj tuaj tom no saib ua cas nws lub neej yuav zoo dua li koj txoj kev ntshaw tiag tiag ces koj mus ces koj muab koj lub neej tso tseg. Ces thaum yus muab yus lub neej tso tseg ces yus mus txog tod na nws tod twb tsis nws muaj dab tsi rau koj kiag li thiab. Ces thaum kawg ces koj rov qab los ces tsis tau lawm. Muaj ib tug yawg nws hais li no, muaj ib hnub kuv mus txog tom tab laj kuv mus xaiv ib txhais khau rau. Kuv xaiv tus txhais khau coj los rau mas kuv muab sim mas zoo rau kawg li, kuv rau kiag kuv sim mus kev tsis mob ko taw li, zoo rau kawg. Kuv txiav txim siab yuav txhais khau ntawd. Thaum kuv yuav tau txhais khau ntawd los kuv rau kuv mus ib tsam xwb ua cas muaj ib sab rau ntawm sab xis no mob mob kuv ko taw tuaj. Thaum mob mob tuaj kuv tsuj mus kev cas hnov mob mob tuaj. Kuv chim heev hais tias txhais khau no puas tab, kuv yuav kuv twb muab sim lawm twb zoo zoo rau kuv thiaj rau cas nim no ho muaj qhov mob mob li ntawd tuaj. Muaj ib tug dej ntws ntawd nws npau taws nws hle txhais khau cuam pov tseg rau nram tus dej, dej muab txhais sab khau ntawd tshoob pais lawm. Nws tshuav ib sab xwb nws mus kev tsis sib txig lawm, tsis npav lees txaus lawm. Nws mus ib pliag sab uas tsis muaj khau no mob mob nws ko taw tiag rau qhov nws tsuj av xwb. Nws mam li txiav txim siab hais tias yog li ntawd ua cas nws mam ua zoo los mus zaum xav, nws mam li xav hais tias tej zaum txhais khau uas nws muab pov tseg nws tsuj mob mob ko taw na, yog muaj ib lub pob zeb nkag rau hauv txhais khau lawm es xiab txhais khau lawm es thiaj ua rau nws mob nws txhais taw ntawd. Ua cas nws tsis muab txhais khau coj los ua zoo saib, muab lub pob zeb ntawd dig pov tseg ces tej zaum twb tsis mob, nws mam xav txog li ntawd. Tab sis txhais khau nws tsis muab cuam tom tej thiab, cuam rau hav dej lawm thiab. Ces peb kev ua neej ua txij ua nkawm zoo li ntawd na cov kwv tij na. Yus ua neej yus ua txij ua nkawm, kuv ntseeg tias koj tus poj niam koj tus txiv ntawm ko koj yeej xaiv kawg nkaus li lawm na. Yeej haum kawg nkaus li, tsis haum ces yeej hum li xwb na. Tej zaum tsis hum ces yeej haum li, ob qho no yeej khiav tsis dhau li na. Tiam sis muaj qee tsam neb ua neej ua txij ua nkawm los mus muaj me ntsis teeb meem los xwb tsis xyuas saib qhov teeb meem ntawd yog dab tsi. Tej zaum qhov teeb meem ntawd los raug rau koj tus poj niam cas tsis saib qhov teeb meem ntawd los daws qhov teeb meem ntawd. Tej zaum qhov teeb meem ntawd los raug rau koj tus ua txiv cas tsis saib qhov teeb meem ntawd los daws qhov teeb meem ntawd, cia li chim cia li muab nrauj. Nrauj los tsis tias cia hnub puav sib nco mam rov sib nrauj thas thi ces pov nram hav dej ces muaj neeg tuaj khaws nkaus yuav thiab lauj. Ces yuav mus ua neej ib tsam tias, ua cas yuav nyuaj ua luaj lauj, txij kuv tsis muaj txij muaj nkawm kuv lub neej cas yuav poob qab ua luaj, ua cas yuav mob kuv qhov no tuaj mob qhov no tuaj no ces yuav mam ua zoo los xav tias ua cas tej teeb meem me me li no kuv tsis daws lauj, ua cas kuv tsis kho tej teeb meem no li lauj, ces kuv cia li yuav ces tej teeb meem no muaj tau teeb meem lauj, kuv muab kuv poj niam nrauj tag li lauj, kuv muab kuv tus txiv nrauj tag li lauj, tsis yog nrauj tso tom tej xwb lauj, nrauj tso dej tshoob tib si li lauj, nrhiav tsis tau li lawm lauj tsam no. Ces yog vim yus tsis daws cov teeb meem xwb. Peb ua neej ua txij ua nkawm teeb meem nws los rau koj rau kuv rau peb cov txij nkawm no txhua lub sij hawm li, tiam sis nco ntsoov tias xyuas seb qhov teeb meem no dab tsi es daws qhov teeb meem ntawd xwb. Ho qhov neb ob leeg txawj sib to taub sib hlub neb twb xaiv neb txaus txaus lawm neb yeej haum kawg nkaus li lawm, neb nkag siab los? Peb ua neej zoo li ntawd mog cov kwv tij. Txij no lawm tod yog nej muaj teeb meem dab tsi xyuas qhov teeb meem ntawd saib yog dab tsi tiag tiag, kho qhov teeb meem ntawd txhob sib nrauj. Txhob nrauj, koj xav tias nws zoo li koj muab nrauj, koj muab nrauj seb mej muaj cov tuag tshaib tuag nqhis coob coob tom tej no lawv ua lais tos xwb. Koj nrauj kiag nws tag nrho ces koj mus pib lais puag tom ua pib tom hauv qab tuaj thiab ntag hos. Nej txhob xav tias yus muab yus poj niam nrauj tag. Yus txhob xav tias yus nrauj tag nrho es luag yuav los no na, lawv dag yus nrauj xwb. Nrauj tag nrho ces yus mus ua lais tom qab no tos lawm xwb. Koj tuaj tsis, kuv nrauj poj niam ne. Koj ne tib yam nkaus, nej ua lais los ua lais tos cov lawv nrauj xwb tiag. Sab laug tib co txiv nrauj, sab xis tib co niam nrauj xwb na. Luag tej tsis sib nrauj, muaj teeb meem luag sib kho, luag mus nrhiav noj nrhiav haus. Niam ncaj qha ua laj ua kam, txiv ncaj qha ua laj ua kam, nkawd nyiaj txiag los txog ntua, txiv muab txiv cov them kiag nuj nqis, niam cov khaws kiag cia, nkawd ib sij mus thaij tej nplog tej ib zaug. Nej puas pom no thiab? Nej puas nyiam li no thiab? Nyiam qhov no dua lawm yom, los nej tias kuv ntsia lawv ua thiaum tos poj niam nrauj los ntau, cas kuv yuav nyiam luaj ne, sawv tom no na. Peb txhob muaj tus teeb meem no cov kwv tij. Tsis muaj leej twg kam hais nej li, kuv thiaj kam hais nej xwb.